Bir zamanlar bir adam stres azaltma teknikleriyle zihinsel dayanıklılığını artırmak için bir ormanda inzivaya çekildi. Ormanın derinliklerinde ağaçların fısıldadığı ve gölgelerin dans ettiği bir kulübe buldu. Her gece rüyalarında ormanın kendisiyle konuştuğunu hissetti. Ağaçlar köklerini bedenine sararak onu yavaşça içine çekiyordu. Adam her sabah uyandığında derisinin altında kıpırdayan köklerin izlerini buluyordu. Bir sabah aynaya baktığında gözlerinin yerinde iki derin, karanlık boşluk gördü. Orman onu tamamen ele geçirmişti. Daha fazla korku hikayesi için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.